Selamlar sevgili dostlarım ve canlarım. Bugün Dahmer dizisi hakkında biraz konuşmak istedim. Çünkü Dahmer dizisi hepimizin izlediği, bayağı beğendiği ama sapık yapısıyla yeri geldiği zaman da biraz da sarsıcı yapısıyla hepimizin izleyip için ürperdiği bir dizidir. Özellikle Dahmer karakterini Jeffrey Dahmer'ın hayatından alıntı biliyorsunuz ki dostlarım. Yapımcılar Jeffrey Dahmer'ın hayatını alıp bir diziye çevirmişler. Ne kadar karakterin kendisini yaptığı olayları pek sevmesem de dizi ve oyunculuğu zirve benim için bir yapımdır. Öyle söyleyebilirim sizlere. Ardından geçtiğimiz günlerde bir anket yaptım sizlere ve sizler Dahmer dizisi hakkında konuşmamı daha çok istediniz. Anket sonucunda bayağı büyük üstünlük Dahmer dizisini seçti. Ben de sevdiğim bir dizi olduğu için neden sizinle birlikte Dahmer dizisinden bahsetmiyorum ki dedim. En azından kendi görüşümü ve düşüncelerimi aşağı yukarı anlatmıyorum niye dedim. O yüzden hazırsanız direktmen geçelim videomuza. İlk sahnede hatırlarsanız Jeffrey Dahmer dostumuz kendi odasından ayrılıyordu ve komşusu da ona Jeffrey içeriden kötü kokular geliyor, sebebi ne diye sormuş. Burada çok dikkatli bir şekilde bakarsanız Jeffrey Dahmer'ın, daha doğrusu karakterin ayakta duramadığını görürsünüz. Yani böyle bir yandan sallanması, bir yandan gözlerinin fal taşı gibi böyle açılıp kapanması ve bir yandan o istikrarsız duruşu aslında günlerdir uyumadığını ve aslında o hemen dokunsanız yıkılacak hali çok derin bir şekilde büyük bir psikolojik buhranın içinde olduğunu gösteriyor. Ve artıyeten sahneler bu şekilde ilerlerken dostlarım, hatırlarsanız dostumuz Jeffrey bara gitmişti ve barda pek çok kişiye içkiler ısmarlamaya başlamıştı. Ki zaten oradaki insanların çoğu da Jeffrey daha önce geldiğini ve hepsine içki ısmarladığını söylemişti. Burada şöyle bir ayrıntıyı size anlatmak istiyorum dostlarım. Daha doğrusu şöyle bir benim kendi düşüncemi. Yani seri katiller ne olursa olsun dostlarım genelde böyle mesela yabani hayvanları bilirsiniz. Aslanları, kaplanları, çitalları. Kendilerine bir avlanma alanı seçerler. O avlanma alanında yeri geldiği zaman saklanırlar. Yeni geldiği zaman tuzak kurarlar. Yeri geldiği zaman avlarını gafil avlamak için her şeyi yaparlar. Jeffrey de kendi kendine düşünmüş ve demiş ki benim avlarımı tuzağa düşürebileceğim en iyi yer burası. Çünkü o yer hem çok tanınmama müsait hem de sürekli değil de arada sırada gittiği için oradaki insanlar hem onu tanıyor hem onu tanımıyor gibi düşünün yani. Burada da dediğim gibi hani seri katilleri vahşi hayvanlara benzetebiliyoruz çünkü Jeffrey dostumuz da yani bir vahşi hayvan gibi. Önce kendi avını benimsedikten sonra belirliyor ve tuzağa düşen avını yavaş yavaş öldürmeye yani yemeye götürüyor. Ki bu şekilde hikaye devam ettiği zaman Jeffrey takılıyor onlarla ve aralarından bir tanesini $50 bahsasıyla alıp götürmeye karar veriyor. Diyor ki ben fotoğrafçıyım, fotoğraf çekeceğim ve sen de geleceksin. $50 karşılığında fotoğraflarını çekeceğim ve sana para vereceğim diyor. Tabii şöyle bir olay var ki dostlarım, genelde bazı insanlar paraya hayır diyemiyor. Çünkü yeri geldiği zaman insanların paraları yok, yeri geldiğinde sıkıntıları var ve 50 tane problemin arasında bir de bu tarz problemle uğraşmak yani bence gayet sıradan ve standart bir şey. Bu şekilde hikaye geçerken kendi avını davet ediyor ve avını götürdükten sonra yavaş yavaş onun güvenini kazanmaya, yavaş yavaş onunla birlikte böyle biraz daha sıcak temas kurmaya başlıyor ve en sonunda kapıyı kilitliyor vesaire. Olaylar bu şekilde gelişirken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Jeffrey öldürdüğü pek çok kişinin elini, kolunu, yeri geldiği zaman bacağını her yerde saklıyor. Çünkü bunun aslında amacı şu. Kimsenin bir yere gitmesini istemiyor. Herkesin onunla kalmasını istiyor. Ve bunda da asıl temel olay şu ki dostlarım, bana göre soracak olursanız. Aslında pek çok seri katil olsun, pek çok insanlar olsun, ruhsal bozukluğa sahip olan kişiler genelde insanlar tarafından büyük travmalar yaşanmış ve genelde kaybetme korkuları o kadar yüksek olduğu için öldürüyorlar. Yani aslında pek çok seri katile soruyorlar ne için öldürüyorsunuz? Onlar da aslında öldürmek istemediklerini, sadece içlerindeki bir duyguyu tatmin etmek istediklerini ve bazen o duygunun bazı yaşanmış kötü olaylardan kaldığını söylüyorlar. En azından ben bildiğim kadarıyla anlatıyorum size. Ardından dostumuz Jeffrey Dahmer kapıyı kilitledikten sonra eline tabii ki de bıçağını alıyor ve karşı tarafı tehdit etmeye başlıyor. Gidemezsin, kalacaksın, oturacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye. O sahneler gerçekten insanın böyle içini tabiri caizse cız ediyordu. Çünkü yani mesela düşünebiliyor musunuz? Birinin evine gelmişsiniz, birisi tuzağa düşürüyor vesaire. Ve her şeyden önce kalkıp da oradaki adama diyor ya hani gel birlikte
benim en sevdiğim programımı izleyeceğiz. Şimdi burada şöyle bir mantıkla yola çıkalım dostlarım. Diyelim ki çocuk yaştasınız. Ailenizle ilgili problemleriniz var ya da hayatınızla ilgili problemleriniz var. Ne yaparsınız? Bir çocuk olarak oyunlaştırırsınız hayatınızı. Ne bileyim bir şeyleri unutmak için elinizden geleni yaparsınız. İşte burada Jeffrey en sevdiği program, bence şundan dolayı en sevdiği program diyor. Hayatında büyük problemleri yaşarken çocukluğundan itibaren o programı izlemiş ve hani kafasını onunla dağıtmaya çalışıyor. Yoksa onunla dağıtma takdirde daha büyük sorunların içerisinde sürekli ama sürekli kendini buluyor. Ve bu sahneler bu şekilde ilerlerken Jeffrey tuzağa düşürmüş olduğu adamı kelepçeliyor ve o adama diyor ki burada bekle. Yavaş yavaş böyle fark edeceksiniz ki gözleri sürekli gidip geliyor. Sürekli böyle sallanıyor. Çünkü uyuşturucuyu biz bir yandan kendi kurbanına verdik. O adamın da kafasını güzelleştirdi. Az çok kendi kafasını da güzel bir hale getirdi. Buradan şöyle bir örnek vereyim size dostlarım. Dünyanın en büyük kertenkeleleri var. Bir adada yaşıyorlar ve o kertenkeleler kendi avlarını önce ısırıyorlar. Kendi zehirlerini bulaştırıyorlar. Sonra o av zaman içerisinde o zehir nedeniyle yavaş yavaş ölüp... Şimdi Jeffrey de burada yavaş yavaş kendi avını avlıyor. Zehirliyor. İlk önce tuzağa düşürdü, sonra zehirledi. Yavaş yavaş kendi avını kendi elinde tutmaya çalışıyor. Bir karadul misali. Ya da ne bileyim başka bir hayvan misali. Sürekli o zehrini ondan tutup ondan en son yapabileceği kadar faydalanmaya çalışacak. Ki bu şekilde hikaye ilerlerken şuna da çok dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Karakterimizin gözleri, gerek duruşu gerçekten canlandıran kişiye burada helal olsun diyorum. 10 numara 5 yıldız canlandırmış ama duruşuna çok dikkatli bir şekilde bakarsanız dostlarım, çok bozuk bir duruşu var. Gözleri tamamen gidip geliyor ki kaç saattir uyumadığı belli ve büyük bir psikolojik çöküşte olduğu da belli. Büyük ihtimalle büyük bir vicdan azabı da çekiyor. Yani aslında pek çok seri katilin düşündüğünüz gibi vicdansız ya da düşündüğünüz gibi acımasız bir yanı yok. Onlar da normal insanlar gibi. Çoğu böyle kendi içerisinde gömülüyorlar, kendi iç dünyalarına çıkamıyorlar aslında. Aslında öldürmelerindeki en büyük neden de bu. Kendi iç dünyalarında yaşadıkları problemler o kadar fazla ki onlardan kaçmak için bunu yapıyorlar. Ki ilerleyen sahnelerde benim en fazla böyle içimi böyle ürperten sahnelerden bir tanesini atmam gerekirse özellikle Jeffrey Dahmer'ın adama uzan senin kalbini dinleyeceğim dediği kısım. Burası aslında çok daha böyle biraz da şeye giriyor dostlarım. Şöyle anlatayım sizlere. Yeni doğan çocuklar genelde kendi annelerinin yanında yatırılırlar ve annelerinin kalp sesleri ve ritimleri onları hayatları boyunca duydukları her dakika sakin ve mutlu eder. Büyük ihtimalle en azından benim kendi düşünceme göre bence Jeffrey de aynı şekilde. Kendi annesi olmasa da bir başkası veya bir başka insanın kalp ritmini duyduğu zaman çok daha kendini mutlu hissediyor, çok daha huzurlu hissediyor. Ama kendisi hem insan ilişkilerinde hem kendi içindeki problemlerle o kadar sorunlu ki bir insanla düzenli bir ilişki kurup onun kalp ritmini dinleyemeyecek kadar bile hasarlı bir durum. Ki o da en basit, en kolay bir şekilde insanları tuzağa düşürüp insanların kalbini dinliyor ki insanların kalbini yediği de söyleniyor. Yani kendi ağzıyla söylüyor yapımda. Burada şöyle bir ayrıntı var ki dostlar. İnsanların kalbini yemesindeki asıl unsur da dediğim gibi büyük ihtimalle o hayatı boyunca alamadığı sevgi, büyük ihtimalle o hayatı boyunca yaşadığı yalnızlığı ve bu kalbe karşı olan o duyarlılığı bebeklikten itibaren geri geldiği zaman kalbi dinlemekle, yeri geldiği zaman kalbi yemekle buluyor. Ki ilerleyen sahnelerde hatırlarsanız bir de bu adam Jeffrey'e yakınlık duydurtmaya çalışıp en sonunda Jeffrey'nin elinden de kurtuluyordu ve kaçıp gidiyordu. Burada da şöyle bir unsur var dostlarım. Jeffrey'nin biraz da umursamamazlığı. Yani mesela başta bahsettim ya büyük bir psikolojik buhranın içerisinde. O kadar büyük bir psikolojik buhranın içerisinde ki kendi kurbanı kaçıyor. Kendi evinde onlarca ölü var. Her yerde kan var ve yine de kendinin istifini hiçbir şekilde bozmuyor. Çünkü aslında her katil yapıldığını bilinmesini ister. Ve aslında her katil içten içe kendi cezasının verilmesini ve kendi cezasını çekmek ister. Jeffrey de artık o kadar çok şey yapmış ki bunun vicdan azabına dayanamıyor ki hiçbir şekilde kendini yormuyor. Belki aslında Jeffrey bu kadar saat sonunda tek bir karara vardı. Dedi ki ben bir şeyler yapayım ama elimi yüzümü gözüme bulaştırayım bu sefer yanıma kar kalmasın ve ben bu elime yüzüme gözüme bulaştırdığım şey bedelini bu sefer ödeyeyim dedi. Ve tabii ki de ne oluyor dostlarım o sırada? Direktman adam kaçıyor, polisleri arıyor.
Polisleri bulduktan sonra o kapının önüne geliyor ve polisler de Jeffrey'i tutukluyorlar. Ki zaten ilerleyen sahnelerde de benim en fazla dikkatimi çeken sahnelerde bir tanesini görüyoruz. Jeffrey'nin yüzünde gram pişmanlık yok. Yani gram tutuklandığı için bir pişmanlık yok. Tam tersine bir rahatlama, böyle bir duygulanma. Artık böyle bir easy moda bağlıyor. Çünkü kendisi de yaptığının yanlış olduğunu biliyor. Ama diyorum ya dostlarım, bazen insanın içerisindeki kendi kusurlarından ötürü insanlar o kusurları telafi edemezler. Çünkü doğuşta bazen bir hasar verilir, bazen çocukken yaşanan bir travmadan dolayı o hasarlar sürekli insanın içine işler. Ve o hasarlardan dolayı insanlar yeri geldiği zaman sağlam bir şekilde hayatlarına devam edemezler. Sonra dostumuz Jeffrey Dahmer bu şekilde ilerlerken dostlarım ardından babasını görüyoruz. Babası bildiğiniz gibi dostlarım ikinci defa evlenmiş ve Jeffrey'nin annesinden tamamen boşanmıştı. Ki bu da çocuklara çok büyük bir etken, çünkü çocuklar kendi anneleri ve babalarıyla doğru dürüst bir ilişki kurmazlarsa ve onlarla büyümezlerse içlerinde bir boşluk oluşuyor ve geri geldiği zaman o boşluğu doldurabilmek için çok saçma sapan şeyler yapıyorlar. Ki zaten babasını polisler aradığı zaman babası da şey diyor, hani Jeffrey'nin başına bir şey mi geldi? Hayır, polisler diyor ki senin oğlun birilerine bir şey yaptı. Hikaye bu şekilde ilerliyor dostlarım ama şunu da size canı gönülden söyleyebilirim. Jeffrey Dahmer hastalıklı bir adam olmasına rağmen yine de vicdanı ağır basıp yine de kendini yakalatan bir insan. Yani biri onun elinden kaçtı, okey. Ama isterse başka bir ülkeye, ama isterse başka bir şehre, ama isterse başka bir yere gidebilirdi ve o kadar artık bunlardan bıktığı için ve bunların ağırlığını kaldıramadığı için zaten orada her şeyi bitirdi ya, bana göre. Tabii sizin düşünceleriniz ve görüşleriniz nedir tam olarak bilmiyorum. Yapım hakkında ki duymak isterim. O yüzden görüşlerinizi ve düşüncelerinizi altta yazmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.